Umur boleh tua, menumpung gaya lebih dari anak muda. Opa-opa zaman sekarang numpung gaul susah ada lawang. Jangan dong coba bikin lawan dong mati banyak. Sadap-sadap, opa gaul gaya paling sadap. Opa Ambon swag, torana sadiki bukan baterai. Bikin nona dong tak gila. Opa suka skala anak muda, suka koro. Opa pun gaya banyak tak coro. Opa Ambon, satu kali rasa dong minta dong. Opa Ambon, bikin lawan dong hati garo-garo. Opa pun santang masih kantal, jantannya gaya masih kancang. Ampun, satu kali skak anyor. Oke, selamat sore saudara semua dari Sabang sampai Merauke, ujung timur Indonesia. Sekarang saya berada di teras Santorini. Apa kabar semua? Semoga kalian sore ini tetap berada di rumah bersama keluarga. Sore ini saya ada kedatangan tamu dari jauh sekali dari Papua. Siapa mereka? Saya akan kembali lagi bersama mereka. Tetap stay di sini karena saya ada 10 voucher hadiah buat kalian semua yang tetap stay di sini. Oke, untuk datang secara free ke teras Santorini untuk datang free, makan free, minum free. Oke? Tetap stay. Sayang kalau bosan kau bilang, jangan kau pergi dan menghilang. Ya kalau sesalah tolong diubah, bukannya kau langsung berubah. Kau mau cari yang bagaimana, kau mau dapat juga di mana. Biar kau sampai ke ujung dunia yang mengerti kau tuh cuma saya. Oke, selamat sore buat kita semua ya. Music kinda golden. Kalau mau selingkuh, usahakan jangan saya tahu. Jangan sampai saya dapat lihat kamu dua sekasih teman. Stop belajar tipu, mending sekarang mengaku. Kemarin tuh kau kemana, sama siapa sayang seharian. Jangan sampai saya tahu, karena selanjutnya saya tak tahu. Jangan kau pikir itu bagus dan sekas jadi kasus. Si Odar kemarin itu kau ada kemana? Kau bilang hanya pergi antar kau pun mama. Dari pagi sampai malam bisa tunggu kabar. Hari ini saya tanya kenapa kau jawab kasar. Kau kasih tahu sudah, yang sekarang mau lupa tipu-tipu sah. Kau kira saya tak tahu, kau ada baku bawa deng dia. Dan sampai saya dapatkan kau lihat saja. Kau jujur sudahkah, kelakuan tubah kau ubah. Jadi saya cuma bilang kau stop mayari. Kau su tahu kalau saya cari. Kalau mau selingkuh, usahakan jangan saya tahu. Jangan sampai saya dapat lihat kamu dua sekasih teman. Stop belajar tipu, mending sekarang mengaku. Kemarin tuh kau kemana, sama siapa sayang seharian. Woi, macam tambah-tambah lainkah? Cari kesana kemari tapi kau tak ada. Kau kemarin kemana? Sama siapa? Mieba.
nenek juga ya. Kalau kau jalan itu kau kasih tahu, kasih juga sadar ingkari ke kalkote tu pakai perahu. Kasih suara jam bikin kepala batu daripada kau lebih jadi kepala baru kau tahu. Sasu jalan tak putar kota serui, tapi kau punya jasa tarat temui. Kau pintar sembunyi macam bengsuan. Kita cuma mau bilang jangan sampai saya dapatkan dua di jalan, dan saya pastikan kamu dua tak akan selamat. Hari ini juga kamu dua dapat kubur di tempat. Kalau mau selingkuh, usahakan jangan saya tahu. Jangan sampai saya dapat lihat kamu dua saya kasih teman. Stop belajar tipu, mending sekarang mengaku. Kemarin tuh kau kemana, sama siapa saya? Kalau mau selingkuh, usahakan jangan saya tahu. Jangan sampai saya dapat lihat kamu dua saya kasih teman. Stop belajar tipu, mending sekarang mengaku. Kemarin tuh kau kemana, sama siapa saya seharian. Oke, selamat sore Basudara semua yang ada tetap stay di rumah. Kali ini saya sudah berada dengan MAC dari Papua. Papua Barat apa Papua? Papua aja ya. Oke. Sebelumnya saya mau nanya, MAC ini apa? Maksudnya kepanjangannya apa itu MAC? Musik anak komen. Musik Anak komen. Anakome. Komen. Oh, Anakomen. Terus sekarang tetap panggil Pace muda apa tetap panggil apa? Kalau istilahnya pergaulan hari-hari di Papua gitu? Ya kalau di Papua masih tetap aja. Pace, oke. Sekarang Opa panggil dong Pace saja toh? Boleh. Boleh. Oke, Opa mau bahas pertama masalah untuk mungkin orang lebih kenal Papua tuh dengan Raja Ampat. Tapi sebenarnya yang saya nilai itu Papua tuh sekarang untuk genre musiknya, terus dia punya beat-beat musiknya, terus lagu-lagunya tuh selalu dengan sayang-sayang. Walaupun mereka tampangnya manis-manis sangar-sangar, tapi tuh hatinya tetap sayang. Kenapa tuh selalu ada sayang? Coba dari siapa dulu nih? Sayang kayak gimana dulu Pak? Habis kalau saya lihat sayang yang apa tuh dapat loko bagaimana tuh ya? Bahasa dalam kata-kata dalam lagunya itu. Tergantung temanya juga sih Pak, macam kalau ya salah satu contoh dari tema lagu Cuma Saya. Nah itu kan memang menunjukkan suatu permasalahan dalam hubungan. Oke. Wah gini, intinya orang timur itu selalu dengan sayang. Itu kalau nggak salah tuh ada Mita Talahatu bilang hanya Mita Talahatu apa ya yang tahu isi kopo hati. Iya kan, benar kan? Ya, benar. Itu saya pernah ingat tuh. Oke, kalau saya pernah di Papua, ya saya masih kecil. Itu kalau saya lihat tuh Papua itu kalau durian itu paling top. Terus terkenal juga dengan burung, terus dia punya juga dengan kalau sirih pinang. Dari kalian ini pernah makan sirih pinang gitu nggak? Tuhan, bosan. Oh dari kecil udah biasa? Aduh, tahu begitu saya mesti pesan dulu sirih pinang di sini, kita sambil ngunyah-ngunyah pinang biar orang bisa tahu kan sirih Kita pinang. nggak ada bawa tapi nggak bawa ke sini. Oh nggak bawa ke sini? Aduh, kenapa nggak bawa tadi itu? Oke, di kampung-kampung itu juga pace-pace biasa dengan apa gulung tabako, tahu? Istilahnya tabako toh. Nah. Kalau kali ini Opa punya ada namanya Dos Hermanos. Jadi Dos Hermanos itu semua dari daun tembakau. Daun tembakau. Mungkin pace-pace di sana tidak perlu lagi dengan gulung-gulung. Sekarang tinggal buka, langsung potong, langsung bakar. Itu saja. Itulah ini produk dari Dos Hermanos. Oke. Ini salah satu modernnya. Oke.
Terus saya mau bahas lagi tentang video klip. Yang saya lihat itu kenapa ada durasi kurang lebih 30 second di lagunya apa namanya? Sama saya. Cuma Saya. Itu lama sekali tuh. Maksudnya tuh kenapa dengan S? Oh itu sebenarnya konsep dari videografernya. Oh, videografernya. Iya, Oke, dia- oke, oke. Karena jalan ceritanya kita cuma satu tempat syuting. Heeh. Jadi dia mungkin terinspirasi dari video-video lain. Jadi dia langsung, karena ada sempat konsep yang saya bilang begini. Nanti cerita awalnya tuh bermula dari si cowok beli es jeruk. Karena kayak asik ngobrol sama Mas Jeruknya. Gak tahu kalau ceweknya kabur. Macenya langsung dibawa orang. Iya, Ceritanya jadi begitu. dibuat lamanya Ditikung dengan lah. skin es jeruk itu. Oke, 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 oke. Nah oke. itu jadi nanti pas karena terlalu lama kan. Oh, kalau nggak salah, oke. Iya ini yang beli Siapa namanya? Elmar. Ini Elmar. Ini saya perkenalkan dulu. Rico. Rico. Manis sekali Rico. Kamu? Aldi. Aldi. Dimhar. Morde. Morde. Belo. Pace. Hernem. Rio. Oke. Mereka ini berdelapan. Lumayan lah. Kalau sebagai seorang manajemen yang megang mereka, ya perhitungannya harus matang nih. Tiket PP Jakarta Papua. Lumayan. Asal jangan show-nya itu di high season aja. Kira-kira tuh pas waktu Natal tahun baru. Lumayan bro. Oke. Ya saya rasa satu lagi saya mau buat satu pertanyaan buat hadiah buat penonton yang ada di rumah. Apa kira-kira pertanyaan yang dari Putar kita. ya seputar kita? Saya yang berikan kuis. Boleh. Sekarang apa Pak? Ya kok sekarang lah. Udah besok. Besok. Oke, jadi permisa jangan kemana-mana. Pokoknya tetap stay di rumah bersama keluarga. Sambil santai, sambil menikmati Opa bersama MAC. Yang sedang berada di Teras Santorini. Kita akan undang 10, Opa akan kasih 10 pemenang untuk datang ke Teras Santorini sambil makan, sambil minum. Jadi tetap stay, jangan kemana-mana. Oke, saya kembali lagi. Untuk pertanyaan pertama, saya akan pingin yang jawaban yang benar itu yang pertama di apa namanya? Langsung chat langsung di IG Dos Hermanos. Siapa duluan? Saya akan pilih 3 pemenang dulu dengan pertanyaan pertama. Silakan Marde. Pertanyaannya apa? Nah kalau pertanyaan ini tidak jauh dari seputar MAC. Ini seputar MAC. Mungkin bagi yang suka ikuti perkembangan dari MAC lagu-lagu di YouTube atau di Instagram pasti tahu. Kira-kira kapan terakhir MAC rilis lagu baru? Itu. Oh maksudnya lagu baru yang sudah diliris? Iya. Oke, yang Terakhirnya berarti udah kapan? ditayang dong? Udah. Oh kalau nggak salah, Opa tahu, saya tahu. Ya itu. Pokoknya yang dipertanyakan ini berapa hari lalu, ya kan? Tanggal berapa dia tayang di YouTube-nya? Oke, jadi gini, kalian cukup lihat YouTube-nya MAC, terus kalian lihat tayangannya berapa hari lalu, mungkin 3 hari lalu, 2 itu jawab aja langsung di situ. Itu pertanyaan pertama, ya. Oke, saya lanjut lagi ke pertanyaan kedua. Jadi yang jawab yang benar, yang cepat. Itu langsung 2 orang pertama saya kasih undangan. Terus yang berikutnya lagi pertanyaan saya yaitu Dos Hermanos. Itu adalah brand dari grup apa?
Oke, jadi Dos Hermanos adalah brand dari grup apa? Oke, nah itu jawaban 2 orang, yang pertama juga ya saya pilih. Nanti yang menang tetap kita akan undang datang di Teras Santorini. Nah kali ini Opa ada jenis-jenis minuman yang ada di Dos Hermanos Coffee and Cigar. Jadi Dos Hermanos Coffee ini berawalnya itu dari cigar dan ditambah lagi dengan untuk pelengkapnya kopi. Jadi kalau cigar tanpa kopi bagaikan pace tanpa mace. Tuh? Ya ini. Jadi ini satu kompak. Di sini ada beberapa jenis, itu ada Sangrento. Sangrento ini merah-merah kayak sirip pinang. Tapi bukan dari bekas sirip pinang. Nah ini tinggal dikocok-kocok. Ini kopi. Oke. Kopi dari kopi buatan sendiri dari barista Dos Hermanos. Oke. Berarti kan tadi kita udah ada 4 pemenang ya yang jawab. Berarti udah ada 4. Masih ada 6 lagi. Jangan kemana-mana, tetap stay dengan penampilan berikutnya dari MAC. Oke, untuk seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke, khususnya di Jayapura, Waena, Nabire, semuanya. Oke. Kau ingin sama saya, kau hanya kesana tuh kemana? Ternyata gede burung. Aduh sayang, kau belajar tipu di mana? Kau bilang cuma teman biasa, padahal batu bawah. Sakit sayang, kau siku saja tulis tikungnya. Baru kau lari bikin dia. Ayo sudah sarela. Dunia jue maneta wow, sayang apa kau hilang? Kaki kau tukang putar bale-bale lidah, bicara sayang terbaik di mereka. Kau belajar di mana untuk tipu saya? Aduh kau bahaya. Kau pun mulut manis macam jambuan bayi. Pipi kau sudah dimone atau mana ya? Mungkin sampai di Semarang, saya suka pakai syarat. Kau tipe main di rumah, barang dirasa enak. Saya cinta mawat-mawat tapi kau yang pergi. Kau belajar tipu saya dari mana lagi? Hati su terluka nih, gara-gara kau terlalu sakit sayang Kau bilang kau pun teman biasa saja, tapi diam-diam kamu berubah kumanya. Sayang, kau belajar tipu di mana? Kau bilang cuma teman biasa, padahal batu bawah. Sakit sayang, kesitu saja tulis tikungnya. Baru kau lari bikin dia. Ayo sudah sarela. Biarkan kau pergi meski hati ini perih. Cinta yang sasu beri dan gampang kau kasih henti. Aduh parah, kau terlalu bahaya. Percaya kan kau sampai sasu susah payah. Terbaik kau pucara padahal sasu tahu, tapi kau tak bicara langsung pergi jauh-jauh. Sempat kau bilang itu hanya kau punya teman. Pergi berapa bar, yang penting kan kau senang. Mau sampai di mana kau pun setelan tipu saya? Saudara bisa alasan licik teman biasa, padahal munafik luar biasa. Sasu tahu ya yang bikin tertawa. Kau jujur saja kalau kamu dua baru bawa. Kau pintar rabuti saya salah. Biar kamu dua lanjut sudah, kamu jalan sudah sarela. Aduh sayang, kau belajar tipu di mana? Kau bilang cuma teman biasa, padahal batu bawah. Sakit
apa dari situ. Oke, terima kasih semua yang tetap stay mengikuti kita Opa bersama MAC. Terus kali ini kita sambil minum-minum aja ya. Jadi pace-pace dong minum saja, kita ngobrol-ngobrol santai, dong mengerti kata rada kah, bagaimana kah? So, kita sambil bikin rap-rap begitu kah? Dari Opa ini paling beruntung, mereka mau pulang toh, terakhir toh? Iya. Betul. Kebetulan Opa punya manajer itu, Opa Putama. Coba Daci ke sini kah? Kau sini ya, Nona. Oke, saya mau bahas masalah musik. Oke? Mungkin mereka udah, kalau saya lihat sama Raffi Ahmad kemarin kan pertanyaannya kenapa bisa bersatu segala macam kan? Ya. Untuk imajinasi, untuk pemikiran satu buat apa dari puitis, apa dari mana sampai. Tapi maksudnya lirik-liriknya itu menarik-menarik semua, saya lihat tuh. Dan kalian ini langsung udah hampir 45 juta loh. Ya, 45 juta. Perkiraan saya sekitar 3 bulan lagi bisa di atas 50 juta view. Amin. Tuh, itu lihat aja, manajer EC 50 juta. Oke, itu viewer mereka. Dan saya mau kasih beberapa saran buat mereka untuk mengangkat tentang musik. Ini adalah satu brand untuk pariwisata untuk di Papua. Orang terkenal. Sekarang kali ini MAC membawa secara tidak langsung bisa mengangkat Papua secara tidak langsung sebagai brand untuk musik Papua. Dari Dos Hermanos kita akan membuat cover daripada Sigar gini. Saya akan buat untuk kawasan Indonesia Timur. Jadi nanti ada covernya Papua, ada juga Pulau Banda, Ambon, dan satu lagi dari Labuan Bajo, dari NTT. Itu kita peduli tentang Indonesia Timur. Jadi selain ini musik, kita akan juga peduli tentang bagaimana untuk orang bisa berwisata di kala kondisi pandemi ini. Ya, saya punya satu pertanyaan lagi sebelum mereka akan tampil. Dari mereka ini yang belum punya pacar siapa? Belum punya mace. Ini pace-pace, ini sudah ada mace, udah ada mace. Yang belum punya mace siapa? Yang bisa jawab dapat saya pilih 2 orang pemenang. Oke? Jangan kemana-mana, tetap stay di sini. Terlambat untuk kau sadari semua percuma bila tong mengulang lagi rasa cinta ini. Jangan kau datang lagi jika hanya untuk pergi. Terpuaskah dulu kau sakiti saya. Sekarang saya susah dan ku lupakan sudah duduk. Segala satu rasa membebani, kau
pu tujuan. Seniat sa berkorban tak sepaham kau pu tumpuan. Sa berikan sapu waktu kau itu sesuatu. Sa pastikan sepaham namun cinta kau kasrapu. Kau pergi dengan dia sedangkan sa pun sedih dan bahkan tak usah datang lagi karena sa pastikan tak akan. Pilih kau yang terakhir karena tong sudah berakhir. Terakan lagi kenali tak usah bilang sesali. Dan apa kabar luka, masihkah kau kenali? Sebaik tanpa kau, tak butuh kau kembali. Kau dulu pernah singgah dan jadi yang terindah. Sekira kau menetap namun ternyata berpindah. Ku tak mampu dan sungguh ku letih. Kesabaranku habis, jujur tak sanggup lagi. Kesininya makin pedih, sakit satra mampu tampung. Tenggelam dalam lautan luka tanpa pelampung. Jangan kau datang lagi jika hanya untuk pergi. Tak puaskah dulu kau sakiti saya. Sekarang saya susah dan ku lama saya lupakan. Sudududu. Yo, luka yang kemarin belum sembuh total. Saya terharap dan teringin tuh kau kembali pulang. Berulang kali bangun hubungan dengko namun tetap gagal. Mulai hari ini tong terusah baku kenal. Percuma sa taruh harapan padaku, tapi ada balasan sa kecewa padaku. Sa bukan tempat wisata yang kau datang ambil senang lalu pergi. Jadi sa mohon jangan pernah kau kembali. Tak usah kau datang bawa luka, dan tak usah kau mau balik cari muka. Percuma karena sesudara suka. Dulu kau di mana dan pura-pura lupa. Sekarang baru kau mau menyesal. Maaf karena kau sesudara kenal. Silakan kau pergi, jangan pernah bermimpi tong kembali. Saya teringat semua yang dulu, kenangan pahit yang lama berlalu. Jangan kau datang lagi jika hanya untuk pergi. Tak puaskah dulu kau sakiti saya. Sekarang saya susah dan ku lama saya lupakan. Jangan kau datang jika hanya untuk pergi. Sekarang saya susah lupakan. Ku sudah usah paling sayang kau ikat, dan saya pun tahu kau juga begitu. Sesayang kau sekali, tak ada yang lain lagi. Kau maukah ratu temani saya sampai akhir nanti. Saya harap kau tahu apa yang saya mau. Saya mau kau yang terakhir bersama satu mengukir cinta. Aduh sayang, demi Tuhan, kau sangat sayang, kau sangat cinta. Tak ada yang seperti kau yang paling mengerti. Kau sudah bikin saya cinta mati. Macam kau sepui-pui saya punya hati. Saya tak mau pilih dan yang lain-lain. Kau pegang sapu tangan erat, kau buat tiga satra henti bercakap. Saya lihat kau foto kala rindu, senyum rada kabar yes kau bikin hati pilu. Setelah buka jalan buat kau untuk mama dong. Kau paling mengerti selalu yang sama toh, walau terpisah pada jarak jauh. Percaya sapu cinta terlalu omong kosong. Kau sekali, tak ada
kau tahu apa yang saya mau sama kau yang terakhir bersama Satong mengukir cinta. Paling bagus satu Jayapura, sampai mana rasa ini tak kurang. Saking sapu rasa cinta sampai lupa, perempuan ada banyak di dunia. Yang paling pengertian sampai, saling paling sayang sampai. Kau juga pasti tahu, saya ini yang selalu. Yeah, mari ade mari kakak, jangan takut kakak gendong sampai dalam rumah ya. Percaya ini kakak Yau yang bicara, soal mas kawin bilang mama nanti kakak bayar ya. Ini Yau jangan takut, terjago tipu macam ular ade kakak takluk. Terada yang lain, kakak bicara serius tak bermain. Terada yang lain lagi, kau mau kata untuk temani sampai akhir nanti. Saya harap kau tahu apa yang saya mau sama kau yang terakhir bersama Satong mengukir cinta. Saya bawa pulang dari barat ke timur, bagus sayang sampai tong makmur. Saling kau sama-sama ukir cinta. Sehadir untuk kau hadir untuk saya. Kini sesu bilang untuk jangan pisah. Sayang kau terakhir untuk saya. Dan saya minta coba kau dengar, rasa ini singkat padat, jujur dan benar, lebih dari nyaman. Kau itu idaman, jadi yang terindah terakan saya lepaskan. Dan mari jempigi dan tinggallah sebab saya butuhkan kau untuk selalu mendekat. Semuanya tentang cinta, indah dengan kau, pasti kau juga rasa yang sama. Iya toh. Sudah saya paling sayang kau ikan, dan saya pun tahu kau juga begitu. Tak ada yang lain lagi, kau mau kata untuk temani sampai akhir nanti. Saya harap kau tahu apa yang saya mau sama kau yang terakhir bersama Satong mengukir cinta. Tiga, 1, 2, 3. Ini apa nih? Sayang kalau bosan kau bilang, jangan kau pergi dan menghilang. Ya kalau sesalah tolong diubah, bukannya kau langsung berubah. Kau mau cari yang bagaimana, kau mau dapat juga di mana. Biar kau sampai ke ujung dunia, yang mengerti kau tuh cuma saya. Kau bola balik semacam deng setrika. Kau sombong sampai selan lupa sah. Bila ada waktu, mari tong berbincang. Sio ade ona jang kau hilang-hilang. Nah kau pergi cari yang lebih dari saya ini, sudah yang paling mengerti. Dari baik buruk tangkis kau beu-beu. Sayang kasih enak ya, enak macam papeda deng heu. Kau pikir lagi, stop lupa diri. Sampai mana tetap sayang kau cari. Kau gelisah sayang kas tenang, saya paling hafal sayang tahu cara kas senang. Kau mau cari
untuk jalan pica bunga. Sayang su mengerti dong, su tahu kau sapunya. Mau jalan sampai mana, mau sakit bagaimana, pasti kau cari saya, kau terakan lupa saya. Sayang su kopeng harga diri lapis belis. Kopu manja goyang lidah sambil angkat talis. Mau setelan jurus remote, andalan apa bilang. Kalau bosan kasih tahu kopu cara jangan menghilang. Sejauh apa kau melangkah tapi tetap pada saat dan kau akan kembali. Kopus lah, kopus kak, sasu hafal mati. Sampai cara kas nyaman pun cuman sesaja yang mengerti. Yeay, cinta nih kau punya untuk seutuhnya. Mau cari sampai di mana tetap sani kopu rumah. Semuanya indah, tinggal ikut kopu suka. Mana jalan yang kau pilih, semua bebas dan terbuka. Kau mau cari yang bagaimana? Kau mau dapat juga di mana? Biar kau sampai ke ujung dunia. Yang mengerti kau tuh cuma sayang. Suka deleng sayang koi main apa Mau tampeleng tapi siyo sapu sayang Kopu busuk saat tahu, kopu kartu saat tahu. Kau pikir baru bagaimana kalau arahmu jauh. Kau cari kalau memang ada yang seperti sayang, selalu sayang dan paling mengerti. Aduh kau jahat patah sapu hati. Begi kau ikut kopu ganti. Mau bagaimanapun tetap kau minta ampun. Tuhan su menuntun kopu yang agun. Siapapun tak bertahan kopu ego beruntun. Tanya dong pasti bilang kau wanita beruntung. Ya, bunuh sapu hati demi kopu kesenangan. Cara tipu tapi jangan kau bikin tinggal kenangan. Seada pada gerimis pasang sudut hubungan. Sapu yang selalu melengkapi tiap kekurangan. Kau mau cari yang bagaimana? Kau mau dapat juga di mana? Biar kau sampai ke ujung dunia. Yang mengerti kau tuh cuma sayang.